Semana de Pasión. Es impresionante. Claro, la Iglesia es muy vieja, muy sabia, muy madre, muy pedagoga. Cuando creemos descubrirlo todo de repente, hacemos el ridículo estrepitoso. La Iglesia tiene acumulada la sabiduría no de los últimos 60, 70 años, como ahora se pretende vender. Parece que todo ha empezado en el último concilio. Sino que la Iglesia tiene 2000 años. Enseña muy bien, muy suave, muy paciente y amorosamente, muy sutil y a veces sagazmente. Enseña muy bien. Y nos enseña si valiese el verbo, inducir un poco nuestro ánimo a una cierta depresión, abatimiento. Esto nunca es bonito de decir, ni responde totalmente a la realidad. Pero es verdad que cuando se entra en una iglesia, en un oratorio, como este en que estamos, y predomina el tono morado de las telas que cubren a los santos y sobre todo a la cruz, se siente uno embargado por una impresión de tristeza, de desolación, de orfandad, de angustia. Y es que Jesús se nos ha ido. Se nos ha ido porque queríamos tirarle piedras como los judíos, y entonces Él ha salido del templo y se ha ocultado. De ahí el velo de la cruz. Y por concomitancia, al ocultarse Jesús, se oculta toda la corte del rey, toda la gloria, y por eso todo velado. Debe de ser quizá por esta impresión a la que aludo, que me producía el celebrar ayer domingo de Pasión así la Santa Misa, queriendo arañar con mi vista la figura del divino mártir del Calvario, al que una y otra vez ha de volver el sacerdote los ojos celebrando el santo sacrificio, y no encontrarla. Debe de ser por eso, acumulado durante el día y archivado en el trastero de la memoria, que tuve un sueño extraño, desconcertante. Me produjo inquietud, incertidumbre, y quiero compartirlo con ustedes. En el sueño, como pienso que tantas veces nos sucede, porque como dice el poeta Rilke, nuestra patria es nuestra infancia, en el sueño yo volví a mi niñez. Y como en el mundo onírico no hay fronteras espaciotemporales y todo es posible, en esos tiernos años míos, yo hacía una veloz excursión por España y me sentía contento de ser hijo de esta tierra y muy orgulloso, siendo yo tan pequeñuelo, de ser español. Así me lo habían inculcado mis padres y abuelos. Y así también habían fomentado en mí los primeros maestros que tuve y los beneméritos dignísimos y para mí santos sacerdotes que conocí. Recuerdo haber conocido 15 o 20 sacerdotes y haberles tratado estrechamente con la confianza que entonces daban con mayor frecuencia, que hoy creo, al menos a mí así me lo parecía, con su sotana, muchos con su breviario debajo del brazo, y bueno, pues en esos años yo sentía el gozo de ser español y en ese sueño revivía. Y hacía, como digo, una excursión muy rápida. Y en el norte me deslumbraba por el reverbero de verdor que me ofrecían las costas de Galicia, de Vascongadas, de la montaña, el balcón de Castilla al mar, Santander, y todo lo que es esa cornisa cantábrica, después la hermosura y toda la gentileza de Cataluña, con su Barcelona archivo de la cortesía, como la llamó Cervantes, y, en fin, Aragón, y si tuviéramos que ir desgranando todo, el Reino de León, hasta el sur más sur, que es mi querida Extremadura, perteneciente otrora al Reino de León, Extremadura con sus dehesas, su adustez sobria, su reciedumbre imbatible, sus encinas, sus conquistadores, su Virgen de Guadalupe,
y las dos Castillas que han hecho España, y la Murcia de la Huerta, y la Valencia de las flores y de la música y de la pólvora y del comercio y del Mare Nostrum, y Andalucía, oh Andalucía, con sus 8 claveles reventones. Qué provincias las andaluzas, y en fin, todo lo que me dejo en el tintero. Todo lo recorría yo en aquel sueño y después iba a parar al centro de la península ibérica. Primero, mi imaginación subconsciente me llevó al centro geográfico, y allí me encontré ante la faz de mi amigo Jesús, extendiendo su mano para bendecir la nación y alargando el otro brazo para acoger a todos y mostrando el corazón en su pecho. Era el Cerro de los Ángeles y al pie de aquella estatua imponente rezaba un letrero: Reino en España. Y yo le pregunté: ¿de verdad, Jesús? ¿Me gustaría tanto? Pero entonces el sueño me llevó no al sur, sino a la propia capital, Madrid. Madrid tan populachero, tan castizo, Madrid tan aglutinador de sentires, Madrid tan acogedor, Madrid tan sabio, Madrid tan grande y tan pequeño, Madrid tan español. Y entonces me vinieron a la memoria los versos de don Antonio Machado a otro propósito, pero en ese momento me resultaban muy ad hoc. Madrid, Madrid, qué bien tu nombre suena, rompeolas de todas las Españas. La tierra se desgarra, el cielo truena. Tú sonríes, con plomo en las entrañas. Ese último verso me hizo temblar. Hablaba de guerra, hablaba de bombas, hablaba de metralla, hablaba de muertes. Pero antes había dicho: tú, Madrid, sonríes. Y esto me estimuló tanto que en mi sueño continué hacia el norte de Madrid. Era indudablemente lo más bonito, la Sierra del Guadarrama. Qué cielos, qué paisajes, qué aires heladores y al mismo tiempo tan benéficos, qué picachos rocosos y qué valles umbrosos, verdes, tranquilos. El más hermoso de todos, sin disputa posible, uno al que llamaban Cuelgamuros. Lo descubrí muy desde lejos, porque en el horizonte se recortaba una cruz inmensa, inmensa. Después supe que era la más grande del mundo. Y allá en aquel lugar me asombré viendo una construcción imponente, una obra asombrosa, que me dijeron tenía menos de un siglo, pero concitaba la admiración de propios y extraños. A nivel arquitectónico, haber horadado una montaña para hacer allí una inmensa, larguísima basílica, con una cúpula impresionante bajo la cual estaba un altar y en él, crucificado en un pino de esa misma sierra, un Cristo barroco que coincidía exactamente con la cruz que sobresalía por fuera en la montaña. De modo que arquitectónicamente era algo colosal. Después, escultóricamente, qué monumentales, impresionantes esculturas de los 4 evangelistas fuera y de los ángeles dentro. Vine a saber que eran de un paisano mío, don Juan de Ábalos, como era también suya la piedad dulcísima, estremecedora, majestuosa, que estaba sobre la puerta de entrada a la basílica. Así,
Mi ánimo infantil iba quedando fascinado por todo aquel cúmulo de belleza aplastante, pero al mismo tiempo liberadora, que elevaba mi espíritu. Sin embargo, hubo otro factor que lo turbó, y es que había mucha gente allí, en aquello que llamaban el Valle de los Caídos. Había mucha gente. Era gente muy disgustada, algunos enrabietados. Unos rezaban más, otros hablaban entre ellos. Todos eran víctimas del desconcierto. Y en los labios de todos sonaba con desdén indignado una palabra que yo no había oído nunca: resignificación. No podía mi mente de niño, pura todavía de adherencias extrañas, descifrar el sentido de un vocablo tan peregrino. Resignificación. Bien, las cosas significan lo que significan. Esto es lo que me habían enseñado siempre. No pueden volver a significar algo distinto. Son lo que son. Bien, pues quería resignificarse aquel lugar. Quería resignificarse la comunidad de monjes, quería resignificarse la basílica. Yo, en mi intuición infantil, pude columbrar que en realidad lo que quería significarse era la cruz, porque aquellos adalides de la resignificación en realidad eran pobres hombres que no conocían o no querían conocer a Jesús, que no amaban a Dios porque decían no creer en Él, aunque después de su muerte tengan que encontrárselo. Entonces, todo era un afán de pervertir las cosas. Yo me movía por unos corros y otros, iba solo como un duende, y un pequeñuelo nunca es advertido ni estorba. Empecé a escuchar que hacía pocos años esa resignificación comenzó después de que el lugar llevaba décadas sometido a la incuria y el abandono por aquellos que habrían tenido la obligación de cuidarlo. Hacía algunos años había sido allí dentro de la basílica, ante la mirada atónita, impotente del pobre padre prior de los monjes y ante la indignación de millones de españoles, había tenido lugar la profanación de una tumba. Era la tumba de un militar que era el que había construido todo aquello. Unos decían, lejos de allí, que se trataba de un tirano, un sanguinario, un fascista, sobre todo repetían los que no sabían qué significaba esta palabra, un extorsionador. Otros, más templados y serenos, decían, fundó la seguridad social para que todos tuviésemos asistencia médica. Hizo en España cientos y cientos de pantanos, sin los cuales hoy o nos moriríamos de sed o nuestros campos se secarían, o cuando se inundan las ciudades porque sus gobernantes no prevén las consecuencias de la canalización de los ríos, sería muchísimo peor todavía si no hubiese esos pantanos. Sobre todo ese militar hizo algo muy importante para un país. Se lo encontró en el suelo después de una guerra y elevó increíblemente la renta per cápita, lo colocó en el 9º puesto de todas las naciones del mundo y dejó establecidas, esto era fundamental, las clases medias, para erradicar eso tan diabólico que es la lucha de clases entre los ricos y los pobres. Pero sobre todo, aquel militar que no había querido nunca enterrarse allí, a pesar de que los que lo sacaron de la tumba casi sacrílegamente, se puede decir,
Repetían una vez y otra que había construido esa obra faraónica para que fuese su panteón. Sobre todo lo que ese militar quiso es que aquello fuese un grandioso sepulcro de todos los que habían muerto en una guerra fratricida en España. No 1 millón de muertos, como se dice repitiendo el título de un libro, pero sí 300.000 largos. Una inmensidad, aunque hubiese sido solo uno. Para que todos descansasen en paz juntos, hizo ese militar un monumento a la reconciliación, a la unidad, al olvido de la discordia, a la fraternidad entre los españoles, y para evidenciar todo eso, lo coronó con una cruz. Si alguien nos ha gritado, amaos unos a otros, es el que murió crucificado en el Gólgota por unos y por otros. Yo no tenía un criterio formado. Acabó pareciéndome que aquel militar no podía ser tan malo, cuando los que hablaban con más serenidad decían de él esas cosas, y los que sostenían que era un déspota y uno de los mayores tiranos y criminales de la historia de la humanidad, lo hacían con la boca espumante de odio. Desde pequeño me habían enseñado que quien habla desde el odio, el revanchismo, la envidia y el rencor, no suele tener razón. Otros hablaban de los obispos, de que no habían hecho nada para frenar esa resignificación, de que al final se felicitaban porque solo iban a resignificar una parte de aquel valle, pero se iba a mantener el culto y la comunidad de monjes. Esto decían que se había tramado entre la conferencia episcopal y otras instancias superiores. Ahí yo me perdía. No sabía ni mucho menos lo que era una conferencia episcopal y tampoco los obispos. Recuerdo que siendo muy niño y escuchando una vez una conversación de mayores, pregunté a mi abuelo que qué cosa eran los obispos. Y él me respondió sonriendo con su socarronería indescriptible. Mira, hijo, hasta ahora, eran los años 70, eran unos abueletes gordos, sabios, que mandaban muy bien, vestían de rojo, hablaban siempre de Dios y saludaban a todo el mundo por la calle. Últimamente, desde que visten como los oficinistas, no se les ve por ningún sitio ni se sabe muy bien lo que dicen. En realidad, mi abuelo no terminó de resolver mi duda que he mantenido hasta hoy. No sé bien, tampoco tengo demasiado interés en descifrarlo, lo que son los obispos. Después en el catecismo aprendí que eran sucesores de los apóstoles. Yo pensé, entre los apóstoles también había de todo, pero me quedé con que eran o debían ser los amigos de Jesús. Pero en esto ya digo que no me detuve demasiado. Me quedé con lo de la resignificación y con mi pertinaz ¿por qué infantil? Pero ¿qué necesidad hay? Entonces miré al cielo. Estaba cansándome de lo que veía que se barajaba y ventilaba en la tierra. Miré al cielo y contemplé un neblí, cómo surcaba los aires de la Sierra del Guadarrama. Con qué señoril elegancia, con qué libertad, con qué ligereza de movimientos, con qué afán de trascendencia. El neblí parecía querer arrastrarme con él hasta posarse, como lo hizo, en uno de los brazos de la cruz, quizá temiendo
que algún día no pudiera hacerlo. Me quedé contemplándolo y no podía dejar de sonreír y de desear que me naciesen alas a mí, que aunque tan niño, pequeño y ligero todavía, no podía sin embargo volar. Y lo deseaba tanto. Viendo tanta rastrería, tanta mentira, todo en nombre de algo que oía martillear como un concepto agresivo que se lanzaba como piedra arrojadiza, memoria histórica. Yo pensaba, eso debe de ser acordarse de las cosas del pasado, pero comprobando dónde se engarzaba ese vocablo en una frase y otra, acabé coligiendo que memoria histórica era sinónimo de odio reivindicativo, de violencia nunca satisfecha. Volví a mirar al Neblí. Deseé ya no ser como él, sino irme con él. Y ahí me desperté. Terminó mi sueño. Debo decir que con cierto desasosiego. Había sido un sueño con partes muy bellas, pero con un final intranquilizador. Me desperté y tuve que levantarme, beber un poco de agua como lo estoy haciendo ahora, sentarme en la cama, mirar al crucifijo que tengo sobre ella y acordarme otra vez de aquella cruz de cuelgamuros. Detenerme un rato con los ojos blandos, contemplándole a él, artífice de la paz, autor del amor, corazón donde él quiere que quepan todos nuestros corazones. Y le pedí, Jesús, que tu deseo sea una dulce realidad. Ut unum sint, que todos sean uno, que todos seamos uno en ti. Así permanecí un rato. Después, como no podía dormirme, tomé un poema. Me relaja mucho leer poesía en voz alta, y es lo que hice. Un poema que termino no compartiéndoles, como se dice ahora, destrozando nuestro castellano y haciendo que el verbo compartir tenga objeto indirecto cuando lo que tiene es acusativo. Perdonen esta digresión, pero me pone muy nervioso el destrozo semántico a que sometemos nuestra lengua. Os comparto, les comparto, esto no. Yo comparto con ustedes este poema de uno de mis literatos preferidos, por su manera de pensar, por su manera de sentir y por su manera de decir, y por las poliédricas manifestaciones en que expone eso, en ensayo, en teatro, en novela, en artículos, en poesía. Una de estas poesías es la que leí y con la que ahora quiero terminar este rato con ustedes. De don José María Pemán, la elegía de la tradición de España. Me duele España en mí como si fuera carne en mi carne. Siento como el temblor de un viejo tronco al viento o el desasirse de una enredadera. Ramas tronchadas de una primavera, siento en mí los sentires más amados como Cristos manchados de sangre y de saliva, y me duele en el alma, en carne viva, la mella de los siglos arrancados.
Yo no soy luz que brilla pasajera entre nubes, ni lamento perdido en soledad, ni hoja amarilla danzarina de otoño sobre el viento. No es una pluma en el azar mi vida, ni soy un punto solo, sin medida ni dimensión, que encierra en sí mismo su ser todo agotado. Todo en mí, carne y luz, lo han amasado los muertos y la tierra, las dos manos fecundas del pasado. Yo soy un alma amiga de otras almas que fueron mis iguales. Rojo coral en blanco de corales, gota de un mar y grano de una espiga. Mis ansias y sentires terrenales no son silvestres rosas nacidas sin semillas en mi pecho. Yo soy lo que me han hecho los siglos y las cosas. Venimos de otras horas. Somos ecos lejanos en los vientres azules de los montes del tiempo. Era ya nuestra vida como chispa nacida de la llama primera de un primer pensamiento, cuando todo era masa sin formar en las manos del Señor, y lamento sin palabra ni nombre la futura querella, cuando no era la rosa, ni la luz, ni la estrella, y la caña era virgen del abrazo del viento. Y después, cuando el dedo, todo luz y armonía del Señor de las cosas, como rayo del día, tembloroso entre brumas, con cantiles de rocas y guirnaldas de espumas, demarcaba un pedazo del planeta y decía: esta huerta de flores que yo tomo por mía será España, señora de la tarde y la aurora, de la paz y la guerra. Hija buena y fecunda que tendrá desde ahora una estrella en los cielos y un camino en la tierra. Desde entonces lejana, silenciosa, escondida, al compás y medida que iba España naciendo como un tallo de flores, en aquel hervidero de promesas y ardores, con sus mismas esencias, se iba haciendo mi vida. Yo no soy flor nacida para todos los vientos, ni camino perdido para todos los pasos. Yo no soy pluma suelta de destinos y acasos, arrojada a los aires cual despojo maldito. Yo he nacido a la sombra de un mandato infinito, de un misterio fecundo, donde en letras de estrellas mi sendero está escrito. Yo he venido a la vida con un nombre bendito. Yo no soy hospiciano de las patrias del mundo. Tengo nombre y recuerdos y linaje y pasado. Tengo un eco de siglos conocido y amado que acompaña mis pasos y responde a mi voz. Yo soy flor en las flores de un jardín bien nombrado, y mi tierra era tierra bendecida de Dios. Cuando España nacía, yo era ya una indecisa claridad en su día, y un reflejo perdido de la luz de su fiesta, y una gota en la fuente de su arroyo primero, y una letra futura de su verso y su gesta, y una estrella lejana de su noche de enero. Cuando España nacía, yo era ya con mi vida como un ramo de flores para España segado del jardín del eterno. Yo era ya blanca nieve que esperaba su invierno y era grano en la espera de los nuevos calores. Cuando España nacía, yo era ya un alarido confundido en el cuerno que llamaba a sus hijos por la cruz a la lid. Y era soplo en el viento que agitaba su enseña, y era luz en el alba que pintaba en Cardeña con suspiros violetas la armadura del Cid. España, España, España. Y quieren arrancarme la memoria y vendarme los ojos y ennegrecer sobre el azul los rojos y sangrantes ponientes de tu historia. Y quieren separarme de la esencia de ti como la carne de la uña, rosa de Cataluña, encina de Castilla,
verde plumero heroico sobre el casco de Gredos, pinares y robledos, sonoros escuadrones frente a los vientos largos de la tarde. Rojos muros preclaros regados en la tierra donde arde la cosecha entre risas de cigarra, picachos de Navarra, prados de balsaín verdes y claros, y vosotras, las frías crestas del Pirineo y la calzada de Galicia regada de fervores, y las blancas aldeas y las rías puñaladas de azul entre las flores, y Valencia y las dos Andalucías, la griega y la moruna, todas a una las Españas en pie, todas al viento, con la mano en la espada y el aliento contenido, y la voz ancha y sonora, todas puestas en cruz, en esta hora de un solo amor y un solo juramento. España, España, aguza los oídos, que con un dulce dejo y dolor blando, sombras con luna van por los ejidos de Salamanca y de Alcalá llorando. Lloran la copla de la mal casada, que a la orilla del golfo verde y oro sueña el mal sueño de su amor doliente. Lloran por su rosal y su tesoro, perla ayer la mejor de su corona, hija de las sirenas del oriente, novia del mar azul, luna naciente, clara, limpia y perfecta Barcelona. Y llegará el momento en que retumbe toda España al viento con los secos hachazos de la tala del bosque ayer tan prieto y tan tupido. Y arrojará algún brazo descreído como un puñado de simiente mala las arras de Isabel en el olvido. Se ha cubierto la tarde de Castilla con esa luz opaca y amarilla que presagia tormentas. Y yo he visto, bajo la luz agónica y rosada con que una lamparilla velaba junto a un Cristo, yo he visto en la capilla de Reyes de Granada, donde duerme la reina enamorada de las altas querellas, brotar, soñando yo, de sus pupilas, lágrimas que enjollaban como estrellas la mustia flor de sus ojeras lilas. Me siento solo. Triste y amarilla la puesta del sol arde sobre los montes, brilla la hoguera lejos, la corneja chilla. Tengo miedo, Señor, en esta tarde nublada sobre el campo de Castilla. Señor, Señor, por todas esas cruces que disparan al cielo los campos españoles, por los tibios resoles y las luces azules y violetas del sol del pueblo sobre el campanario, por la ermita entre chopos junto al río, por el Ave María del Rosario del alba, rosa blanca entre el rocío, por la luz y las flores, y los 7 puñales de la Virgen que llora entre cristales con lágrimas de cera sus dolores. Por el Pilar y Atocha y la Almudena y Regla y Setefilla, por la Esperanza y por la Macarena, por la luz misteriosa de la noche santa y amarga de la Maravilla, por la seda y el oro y el derroche gitano de los pasos de Sevilla, por todas esas flores de la casa paterna, por toda aquella tierna fe de nuestros mayores. En esta hora de angustias y dolores, piedad, Señor, para la España eterna. Piedad, Señor, para los malhechores que riegan sal y ortiga por los suelos. Pon los 7 colores de tu arco de perdón sobre los cielos. Hunde en el polvo el odio y la arrogancia, siembra rosas de olvidos y perdones,
y unge de compasión y tolerancia labios y corazones. Danos la paz. Acerca a los hermanos. Abre acequias de amor en los secanos y pon el agua de la vida en ellas. Tú, que tienes el viento y las estrellas, Señor de los señores, en tus manos.